Kgomo tseo Basotho, kgomo tseo le manamane a tsona. Ka jeno re tlo bua ka phoofolo e bitswang kgaha. Kgaha ke phoofolo e makgakgapa a thata a sireletsang mmeleng. Ke phoofolo e bonolo ka tlhaho, mme ya iphuthela, ipope ha e bona hore bophelo ba yona bo kotsing. Ka ho iphuthela le ho ikwaela mpa le hlooho ka mohatla wa yona, e pata dikarolo tse bonolo tsa mmele wa yona. Kgaha ena le leleme le lelelele leo e jang bohlwa le dikokonyana ka lona. Mokgwa wa yona wa ho ja bohlwa le dikokonyana o jwalo ka wa thakadi. E dula matsatsing jwalo ka thakadi. E boetse e sela bosiu jwalo ka thakadi. Dikgaha ke diphoofolo tse bolawang haholo, di bolaelwa makgakgapa a tsona ao batho ba rekisang. Batho ba bangata dinaheng tsa Afrika le Asia ba sebedisa makgakgapa a dikgaha ditlhareng tsa bona. Ba etsa sena ba itshetlehile ka ditumela kgwela tsa hore makgakgapa ana ke pheko kapa tshireletso kgahlanong le meya e ditshila kapa baloi. Ana ke makumane a seng makae a Sesotho le dikenyeletso tsa kajeno. Ho fihlela ra abelana tsebo hape Basotho. Ha di bokwe.